Asa anggiat ma tong tutu tangiangta tu Amanta Debata manggagat di na uli, manggagat di na denggan. Molo tung songon on pe rajanami na boi tarbahen hami dalannami pasangaphon hamuna, ndang na manggolit hami rajanami. Molo tung pe na manggolit, asa adong ma gotilon di angka pahompumuna angka pinomparnami. Molo tung songon on pe rajanami na boi tarpatupa hami. Hata ni na matua do na mandok, tintin do na tinopa, jari manis ingananna. Otik so sadia na boi tarpatupa hami, Amanta Debata ma na manggohi angka pasupasuna. Emma tutu. Jalang hamu, jalang. Tajalang amangboruta. Amangboru, dison ro do hami mangadopi hamu, mamboan dengke simudurudur, dengke tio, dengke sahat. Tangiangnami tu Amanta na martua Debata, sai mangudurhon anak ma tong mangudurhon boru di hamu saluhutna raja ni amangborunami. Dengke tio do on huhut amangboru, tangiangnami sai tio ma tong mual inumonmu, tio ma parngoluonmuna tu joloan ni ari on. Dengke sahat do on huhut amangboru, tangiangnami tong tu Amanta na martua Debata, sai sahat ma hagabeon, hamoraon dohot ganjang ni umur, tarlumobi manang hahipason di hamu saluhutna raja ni amangborunami. Amangboru, molo tung songon on pe dengke na boi hupasahat hami, uli las ma rohamuna. Asa dohononnami songon pandohan ni na tuatua: Sititi ma sigompa, golanggolang pangarahutna. Tung songon on pe dengke na boi hupasahat hami tu hamu saluhutna raja ni amangborunami, Amanta Debata ma na manggohi pasupasuna. Emma tutu. Tajalang ma amangboruta. Partingkian on hupasahat hami ma tulang, na laho pasahathon di angka holongmuna tu pahompumu, tu beremuna. Gabe tu hamuna dua. Nunga ijalo hamu hata sian Tuhanta marhite naposona sian bagas joro i, i ma peoppamu, i ma poda di hamuna di parrumatanggaonmuna mulai on tu joloan ni ari on. Dison sian sinorhanami diboan hami dengke simudurudur. Anggiat ma tutu mangudurhon anak mangudurhon boru on, dung sae ulaonta di bagasan sadari on tu angka ari na mangihut. Dengke sitiotio, asa lam tio boru, bere, ibebere, padalan hamu indahan tu dai. Suang songon i dongan sahutanami. Hata ni on di borungku dohot helangku. Sititi ma sigompa, holong las ruma. Otik so sadia na patupanami on, godang ma ianggo pinasuna. Tajalang, baen hamu sipir ni tondi. Boras pir, jomput hamu boras on. Bere, ndang na pola ala ni dengke on, arga ni dengke on na ro hami, alai parbue ni holong ma sian angka tulangmu. Marhite on martangiang hami tu Amanta Debata. Suang songon i manang di hamuna hulahulanami raja i Butarbutar. Mangarade ma hamu rajanami naeng pasahathon dengke tu dengke sahat ma on, bere. Asa sahat na uli na denggan, sahat ma panggabean parhorasan tu hamu di bagasan keluargamuna, anggiat tu angka na mangihut. Jadi sahat ma inna solu, sahat ma tu bontean di Tigaras. Nga sahat hupasahat hami dengke on, sahat ma berengku dohot borungku tu panggabean, sahat ma tu parhorasan, tumpahon ni Amanta na martua Debata. Asa pir ma pongki, bahulbahul pansalongan. Pir ma tando ni berengku dohot borungku, lunjulunju nang angka pangomoan. Jadi di hamuna berenami, nga i di hamu amangboru, ro tulangmu, di naung marlas ni roha hita tutu. Jadi on ma amangboru, ulu dengke mulak di hamu amangborunami. Ro hami dison marhite las ni rohanami, huboan hami do dengke simudurudur, dengke sitiotio, dengke sahat. Asa sauduran ma hamu tu dolok tu toruan di na mangalugahon rumah tanggamu. Dengke sitiotio do on, asa tio ma aek dapotonmu manang tu dia pe hamu mangalangka, tio ma nang angka sidalananmu parnidaanmu. Dengke sahat do on, asa sahat ma na uli, sahat na denggan, sahat pasupasu ni Tuhan tu tongatonga ni keluargamu saluhutna. Asa dohonon ma songon hata ni natuatua: Sititi ma sigompa, golanggolang pangarahutna. Tung songon on pe na boi tarpasahat hami tulangmu, dengke silas ni rohanami. Tuhanta Debata ma na manggohi pasupasuna. Boti ma. Jadi asa marsipanganon ma jo hita, asa martangiang hita saluhutna. Jadi hupasahat hami ma raja ni amangudanami. Boha di hamu parhobasnami? Masih kok be? Asa martangiang hita.